Kanarok igayavin ubluminin. Nuwak pin ublumanin. Nuwak dunga. Nuwak lodi. Erui runga. Erui ludin ilitsini. Erverunga. Erveludin elipsini. Gua peraluit, ili karikea peraluit. Gua peraluit, ili karikea. Sanekea natek ungenak. Sanekea natek. Sanerlu inin. Iga yu iga akaga. Iga yumain akantok. Tabra. Iga yalugik anga yokatin. Sawi lutin kali kamik. Sawit piung. Riyak lutin riyak otek. Anilu azit naguvik. Anilu. Inoraren. Davra. Puyanugu abaga.